Hello everyone, welcome to Real Skills Center. Okay, welcome to English speaking course. Today, I'm gonna teach you how to speak in a sentence in Khmer. តោះចាប់ផ្ដើមធ្វើអ្វីមួយបាទតោះចាប់ផ្ដើមមើលទូរទស្សន៍តោះចាប់ផ្ដើមរៀនភាសាអង់គ្លេសតោះចាប់ផ្ដើមនិយាយភាសាអង់គ្លេសបាទតើយើងនិយាយប្រយោគអំបញ្ញមិញហ្នឹងជាភាសាអង់គ្លេសដោយរបៀបណាអូខេតោះយើងចាប់ផ្ដើមទាំងអស់គ្នាអញ្ចឹងពាក្យដែលយើងនិយាយថា Let's start doing something, right? Let's start doing something, right? Okay. ចឹង let's start doing something មានន័យថាយើងចាប់ផ្ដើមធ្វើអ្វីមួយណាអូខេចឹងបើយើងចាប់ផ្ដើមមើលទូរទស្សន៍យើងនិយាយថាម៉េច Let's start watching TV. Okay. Let's start studying English. Okay. Let's start doing business. Let's start running business. Okay. អញ្ចឹងយើងចាំទុកថានៅពេលដែលយើងនិយាយជាមួយ start ចាប់ផ្ដើមអញ្ចឹងក្រោយ start ហ្នឹងគឺយើងប្រើប្រាស់ verb ing right អូខេតោះចាប់ផ្ដើមញ៉ាំប៊ីយ៉ា Let's start drinking beer ហើយចឹងទៅណាអូខេតោះចាប់ផ្ដើមញ៉ាំកាហ្វេ Let's start drinking coffee អូខេអញ្ចឹងយើងអាចដាក់បន្ថែមពីនឹងបានដែលយើងដាក់ថា Let's start drinking coffee with me តោះចាប់ផ្ដើមញ៉ាំកាហ្វេមួយខ្ញុំអូខេយើងអាចប្រើប្រាស់នៅក្នុងការនិយាយប្រចាំថ្ងៃអូខេOkay, for those of you who want to speak English fluently and practice it every day, yes, like me, you can follow the Real Skills Center and don't forget to like and subscribe on YouTube channel, right? Okay, you're gonna learn how to speak it. Yeah, that sentence will help you improve your English by speaking it every day. Let's start doing something. Let's start teaching English. Let's start learning English. Yes, that's great. Okay? ចឹងក៏បាទកុំភ្លេចតាមដានទាំងអស់គ្នាយើងនឹងជួបគ្នានៅក្នុងបាទ in this next video. Bye bye.